Primeiru-Ministru fahe oferta domin aniversáriu nian ba órfaun no asosiasaun ema ho defisiénsia sira. Iha ámbitu aniversáriu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba dala 79, Xefe Governu selebra hamutuk ho orfanatu no ema ho defisiénsia sira iha Hera, hodi kontente no hamnasa hamutuk, atu sira mós bele sente katak sira la mesak, tanba dezenvolvimentu nasaun nian atu la'o ba oin labele husik ema ida iha kotuk. Aleinde ne'e, Xanana Gusmão fahe mós oferta domin ba órfaun sira no asosiasaun ema ho defisiénsia, no promete sei servisu hamutuk ho sira iha futuru, atu nune'e sira sente no hatene katak Estadu la husik sira mesak. Hatene de'it katak iha loron ida-ne'e, ita hamutuk hotu ho labarik sira, atu sente moris ne'e nusá. Hamnasa triste karik loroloron, hamnasa netik uitoan. Tanba ne'e maka bolu maluk sira mai tomak iha ne'e. La'ós atu mai selebra ha'u-nia tinan, mai atu ita hamutuk. Tanba baibain ita dehan katak, se dezenvolvimentu la'o ba oin, labele iha ema ida soe hela iha kotuk. Left behind. Se nune'e, tinan ida, ha'u tenke tau nafatin iha ha'u-nia ulun, atu esforsa an, atu oinsá imi, husi difikuldades ne'ebé ida-idak enfrenta, labele sente katak mundu ba ema seluk, afinál imi dalan taka tiha ona. La taka. Hodi ne'e mak ohin ita mai, ita mai halibur malu, hamutuk, hamnasa, ko'alia ba malu, mas ida-ne'e maka tinan-tinan ita sei halo. Tanba ida-ne'e maka imi mai ne'e, fó kontente tebetebes ba ami-nia fuan, ami-nia laran, hodi promete ba imi katak sei la haluha imi. Reprezentante órfaun no ema ho defisiénsia sira agradese ba konvite espesiál husi Primeiru-Ministru no husu Xefe Governu atu kontinua sai aman ba nasaun ida-ne'e no serví povu ho domin. Ne'e grasa boot ida husi Nai Maromak, ne'ebé ita só bele agradese de'it, tanba Nai Maromak sei fó oportunidade, tempu ba ita-nia Sua Exelénsia, liuliu ohin loron, aumenta tan pasu ida ba 79 anos. Oke, ami husi Madre Alma, ami ho ami-nia oan sira ne'ebé mak ho nesesidade espesiál ou defisiénsia. Sin, ami la'ós foin tinan ne'e mak hetan konvite, maibé Sua Exelénsia nia aniversáriu sempre. Husi tinan ba tinan ami sempre hetan konvite, liuliu espesiál ba labarik sira, ne'ebé ami madre sira sempre ho alin sira, akompaña alin sira mai iha Sua Exelénsia nia aniversáriu ne'e ba dala barak ona. Obrigada. Primeiru, agradese ba Maromak, wainhira, liuliu ba loron ida ohin ne'ebé maka loron ida ne'ebé espesífiku ba Avó Nana ne'ebé selebra nia tinan ba 79. Ami-nia sente kontente tebes, wainhira mai selebra Avó Nana nia tinan. Ne'ebé ami iha dezeju boot, ne'ebé boot tebes ba Avó Nana tanba husu nafatin Avó Nana atu sai nafatin aman ida ne'ebé mak di'ak mai ita povu Timor sira hotu. Xefe Governu fahe prezente aniversáriu hanesan oferta domin ba órfaun no asosiasaun ema ho defisiénsia sira, hamutuk 12, inklui husi komunidade Islámiku Anur Dili. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.